Welkom kijkers bij een gloednieuwe aflevering van Culturu TV. En we staan met een ondernemer, de heer Samuel Kuik. Hij is een entrepreneur en Amande Moro bekendelijk Slimmy. Nangama die zo abe over a geldstroom in Suriname van ondernemers onder Finwan to las te de man do business. Ondernemen in Suriname komoro moeilijk de yanga de want no ko yere tak wan lo blokkade kon de nanga do business nanga China voor send money gwa China en vice versa. Meneer Samuel Kuik, vertel us, sana ding problemen zou je ondervinden? Mek mi begin voor tak Culturu TV grantangi. Taku mek moeite utekuteng voor konja na boerderij na orchikep, una orchikep jawe chare waka. En sa uno wandu ude van plan voor kweki 500.000 voor gi a gemeenschap a jaar disi. En we chare waka mooi, amoni disi anomoni sa uleni, anomoni bank, anomoni flanti tak lanti yepu. Terwijl KMO fonds de man yepisma, no a politiek if you know de na de man say dat de man yepi. Maar a gemeenschap via social media mi presenter mi plan. En de smal belop a plan voor a chimboy disi like mi Samuel Kuik alias Lemmy. En de smal pocha money gimme. En tak mi kan do someone do gi a hersan aan people. Gi a volk. Taku kan. Aba eiwitbron. Kip na wa eiwitbron. Sawabi van udu. Kip na nga visie. En ik heb belangrijk, alles mijn jaar voor bijna. En zo met chare waka. En door dat project die zie dat met bijzijn komen voor buitenland. Maar dan met onder andere China. Omdat tijd kan zijn voor China. Dat je geen boom kwaliteit, maar je hebt takru kwaliteit. Maar na monisa je hebt niet zaken dat je gebruikt voor kaluku soort kwaliteit die wani. Nou met een boom kwaliteit en dat je make money overgo naar China. En waar eigenlijk vanaf vorig jaar, dat ik ben abba firik batak wansando ben boom. Wansane waka boom, wansane lolo boom. Dus dat ik ben bon bij wansan dat ik make money over via Western Union money drapa bigi. Dat is maar is op Western Union, zo gwent make money, kies money uit buitenland en we zijn go. Dus dat ik zijn go gia leverancier, dat leverancier tegen mij tak no voorlopig en Western Union money ja tegen tak no voorlopig hoe hij make money over China en mag. Dan tak vakang. En dan tel ik, ik ben dit op een punt voor make money over go een bedrijf, per bij een machine. Ik bij een machine checken sranan per me gebruik. Ding de wiri, de dressie wiri, medicinale planten weet ik in Nederlands. Dus de dressie wiri met de king, dat me make dressie gide voor, me make hem egi antibiotica, me make hem egi een vitamine aan de dressie wiri, omdat mi sap de dressie wiri. En mi doen kaba en aberoko bungimi, waardoor te aforu sweetie, aforu na chemicaliën en na takru dressie aini, voor kan beskadig je gezondheid op lange termijn. En dus om ik kom bestellen een machine naar China. En dan ook die meka money over dat de sama send me wa app na wa email taki no ane wakamoro giara waf seni money kom baka gi lanti fushina lanti ano mitaki ana sama sa de sera machine gi mitaki China na wa communistis kondre en dape na communist etaki dat me bedoel lanti communistis en de mabi bunt streng regel. En want de regel na lanti fushina no, de lanti bangi ne tek money moro komot of sranan de taka money na cocaïne money amoni sranang sai lolo na kondre we take in Nederlands is malafide is een Suriname heeft een we take na Nederlands informele economie dat want take money sai coin sei ano let money ano leti ano tapwa leti fasi want take een productiebedrijf, een draaibedrijf, op een product voor een kippenbedrijf, ja. Voor een serie, je pijbelasting, je serie, je levert je al een week serie en vind money, pijbelasting. Dat na bona fide, dat na een formele economie. Nou, ushika bij niet sernang vanaf eerst abde de vorige regering. Dat is maar vind ik dat kan op beboen. Oppositie toen de tijd, na de regering die zie, de vorige oppositie, dat is a vorige regering op doen boem. No den kwa makti en na 22 mung bawe, kwa 23 mung sa de da makti en na stref san de mij tantaki na vorige regering. En want de sani no, dan me ask me seref mi tak aan een president Chan, taigim no. Na vorige regering se na cocaïne gweno, sa de fena in China omdat asansa poti wan biggest pung takru da pa hertori disi na pas de man feni baka want to aan een tientallen
of 100-tal cocaïne vanuit sranan haven gona in China. En China nai mek krapakasana tiere. Dapena dedang alibetaki. En asan dat ook klem a her kondre nu, omdat 75% van import zou we gebruiken. Alles zou we doen sranan. 75% voor de sandati ik kom uit China. If China te pakra foud. If no money no make over go China. Eén, wo malibi, ma alibo o fuka o fukagu want bouwmateriaal. Wan kruiwagi no de. Lukum apon kruiwagi drape. A kruiwagi na 5100 kolu. Wan matador saben de fosip chiboy me grokoi saben tuto. A matador kruiwagi bede wan kruifu 650 kolu 500 kolu. Nu na 5100 if inaba mo dati ne pure na winkri. So winkri seren 5500 stra winkri seren 6000. En te taki de sandi si das mai ati bron tapi. Dat nou wat rafersa nino. Je tak leti en boensma nanga takrusma etak takru abrayu omdat je tak leti. Dus Suriname apwan culturu no taki tet kruktu edu im ondersteunen kukrino kruktu tet ala kruktu fasi fulanti yum ondersteun you no mag tak leti tapa kruktu fasi. Asa anwa busani omdat de chinengre de familie mangai de chuan sai grokong soort voorbeeld we gide. Soort voorbeeld we gide. Uwa mek den kontron jaja mang anga uma of uwa mek den tron crimineel eke fa de soet den boy dape na meestraat. Na smap na wa maboy na wa pabo na smap chins de drape. Mara opvoeden no bebung. A voorbeeldfiguur de no be ma finging. De no be ma fene wan pesi. De ontspoor correctie no ben de gideng. Luku fa de last libi takrufasi. En no misschien asan hij had me omdat amama singi va kondre het volkslied van Suriname hij leer wie in Nederlands. Een voor de laatste versie taigu in Nederlands. Al wat goed is te betrachten, dat geeft aan ons land waarde. In Ningre, in Sranan tongai taki heri libi tena dede. Wisa fetigi Sranan. Taigi na pede vet man def Sranan. Pemes mi is goed vet man gi Sranan. Mine feti tegen meneer Chan of meneer Brunswijk. No. Une fetchanga libisma. Fetchanga libisma na so probleem ook kisi. Une fetchi tegen een systeem sano boom. Regering Santoki Brunswijk teke een systeem voor bouterse adin. Hoefdraad sano boom. En is dat een systeem dat hij go puri monya bangi no. Ima puri monya bangi? Mita kruk tu? Meneer mevrouw, go pui mona bangi no. Ispari dala, ispari euro, go teke abangi. If you taki mino taki leti go pui mona bangi. Maar de maya, abi de bankrekening na centrale bank. De maya na tas danga dala, de maya go. If president chantoki wani tama manting. If a weki, ataki a wani $2 million. Afa sende wa manga centrale bank na dape rekening de. Fado pochenge na punt 2. Maar I finja dala cash. If bravo wanyen dala, I go teken dala. Ma fafu midang, lukuja, same kweki ja. Anga blat no. Anga eke fa de wija. Anga disimim pai no. Anga disimim go pai no, disami dala no. A disim meke over. Nee. A sefi leti gidem sa de mabi nagi mitu, nagi yutu, nagi mai pai famiri migi ala de smaf mi, nagi hersranang tu. Wetakai in Nederlands, gelijke monniken, gelijke kappen. Asefi leti sa de mabi, lanti wetaki miaben tu. Saide de mama abim no mak abi. En dape ba je kisi wang disbalans. We kisi wat disbalans. In het Nederlands wat bij ons zijn taki, wat de keizer mag zijn zo niet. Is dat sana sa taki dati? Dat is slafu jare. Is moderne slavernij hoor. Dus terwijl in jullie passa, laat de mango pochi een kransgi kojomento op procent. Maar a moderne slavernij dit a politieke patiënt tu tapu mangai. En a sandat na wan bigi fuka. En mi otan fetigi a sandat wan likupem de jam mi koi wan sabana jana kou olo yare. Ik bedoel kou olo dus koeien gaat toch? Sabana. Jana kou sabana ko takeso. Wana no kos me kosi. Kou sabana mi konja. Luku tumung mek pasi. Animer de drapange team de boy na so Suriname fende rokoja luku ala folko rokoja
We hebben de boy pond, Efram. We pot de boy aro. Kom ik de man, kom verdien de money meke. De kan gwauso, de kan pot wan pretinya, borwa alisi, borwa meti, takwa tamara mati neti tapu, ade tapu, wang u tapu an beru furwa mofo. Dat moeten we doen. En me, Samuel Hendrik Kuik alias Slimmy, motan taki. Fu opa bevolking. Mensen, fuka opu ai, fuka opu yesi. Zodat alibi kan waka zo wani in a kondre. Alibi moest waka shuiti. Het land moet goed draaien. De Japan regering, mi beverteri. Lukuno, bangi, go puri mona bangi. Ima puri moni maar no, asref governor di staki, dat regering Bouterse Amirali, de man of voermoney, de man of voeren internationale reserve, de man of voeren bankreserve. De man of voering, adi wan brief is a rumor governor taki. Maar zij die no man puri moni abangi. Tire manteng wan smabe wan stort wan money. 4%, fina banke actie 4%. Arkibung, if je stort 100 kolu na 4 kolu in pai, if je stort 100 euro, 4% tapu euro. Dat was... Stort naar je eigen bank. Fu stort naar je eigen rekening. Dus mi op een bankrekening, mi wan stort 100 kolu in tapu in pai 4%. En je mag stort 2500 euro one wiki per week. If dan min, dus sami ne verstaan, mek was ma hepim, u hepim ba, u corrigeer me met taki takru, jereno. Van president kan go naar Holland, dan nodig investeerder uit, voor kwa sanang, voor taki investeer. Van president ook wat Dubai, go nodig investeerder uit, dat je mag stort alla wiki 2500 euro nomo. Jereno. Ey no meku, jereno, asandis moest sranan man. A volk voor sranan ap walis ete wan kans. Voor kenkal a bestuur van kondre. Voor eens en altijd. En met dat je een zakenkabinet. Of een technisch kabinet. Dat betekent dat een politieke partij. Dat je naar de kon majeteki. Laat zo de politieke partij voor seka kondre. Want if je doas aan dat die. Sranan, sorry dat ik dat zo minder negatief. Gado sa je puma. Akon ris klarikba. Ina kwanto san. Ook to a smokkel voor cocaïne guashina. Ano no was aan te vinden plaats usabi. Want vorig jaar. Usap etek dat de man bevind want to udu blok. Sabo go na China. En want to snezi bedrijf fuja. Sa ekot udu bij betrokken. Ik ben met de foto voor de truck toch? Ja, die de man bij verplaatst en truck gaat op een terrein voor een bedrijf. Maar dan nou alles maar kolusu. Dan nou hoe je dan want er lading naar drugs de man vangen naar China nou. Dat want ik nou officieel doen. Dus dat we karik no alles maar lusu. No ans maar in de next moris na klasse justitie. De gudu mange komoro gudu lante regering orden gudu sma boom. Omdat na de gudu mai potamonigi politiek. En dan staan dat nou een takrusiki na leke kanker. Solicita mine anotak me tak mine wantak abrak mi wele ma de fu kanker. Dus mi mag tak abrak kanker. Mine wantaking omdat mi zap nou een takrusiki. Maar in nou een voorbeeld die Jezus bij jagro tapu. Abe doen belangrijk zijn. Tabe taki figuurlijke taal. Abe taki een voorbeeld zodat ik de leri man be ma verstaan dat die moro boom. Oké? Dus met taki een voorbeeld. Economie a politiek na leke wan kanker siki. Op een gegeven moment in een adres moro. Ja, kot om een pisi fuskin puro. Zij pesanga je uiteindelijk. Je dede. En dat de man doanga kondre. En na klasse justitie. Jusrefchi. Wan mangsa angri bere mang ego furmanya. De karen stroperij. Skote soeding. Of eigenaar de soetaman kagrong. Amanya furmang. Amanya dief. Dat ik was strapu. Maar faf de bigi man. We hebben klassenjustitie en we hebben wat we noemen een witte criminelen. Whiteboard criminal Amerika itaki. Sana dati. Dati na criminal, dati na mang anga yasanga das de mai konai tapu na so de mai fura moni chagwe. One de belangrijk voorbeeld. Fa yuka abi meneer Kerpalani me karaning meneer Kerpalani fa matika waka vrij terwijl governor Sroto. Dus en meneer Kerpalani na president commissaris dat want aki. Amambe de president commissaris voor centrale bank. Na mang sasabi alasani fa bangi sa iteki ala beslissing. Da fayo Sroto dicto, da inay Sroto president commissaris amasa na basif dicto. Taigim no. Taigim leg me uit. Je ziet dat was no boy na kondre. Was een fout in sranan konde, a fout. Minus van hem leg je uit moro.
En sranan mang abakrakti in de anu fukan pura fukan puru uit afuka. Wana politieke kiru. De mannen doen ze de man moet eigenlijk vast aan kawaka. De mannen doen sa volkslied aan mama singi e dragu opvoedu. Ano sam, ano trasani. A volkslied a leru. A grondwet e leru. Al wat goed is te betalen. Ano mitaki? Ano mi wele ma nanga mi wele pat. Ano mi wele ma nanga mi pasa jali bete 83 jaar taigimi. Na sa volkslied e leer mi. Al wat goed is te betrachten, dat geeft aan ons land waarde. Heri libite na de wisa feti gisranang. Na volkslied e leru. Hier no. De 51 assembleeleden no sabi volkslied. President no sabi volkslied. Vice-president Breuswijk no sabi. Voorzitter DNA no sabi. Staatsraad no sabi volkslied. Amama singi. De minister no sabi no. Dus verstand akwa inu jaini tontong. Inu edewan sando bumoro. Ja, maar about dat volkslied gesproken. Usi omele sago verkeerd na die de man zoekhoef sing a volkslied. Hoe je nou VAP-vergadering, hoe je nou toe belangrijk PCV, overheidsservice, regering, orga. Ja, is het dat want ik in het Nederlands abu een mooi woord toe. Na intrinsiek firi. Intrinsiek want ik kijk komoto fi ati. I ati just dong. Dus if je bij een sanfu luku gwenye ati de bofenya woord. If you nou eerlijk sama. Intrinsiek betekent ik geboren aan gevoel dat hij taki yo doen boom. Ik mopo uit die ati, uit die sking. Ik mopo aan wat vier is wiki manting. Is dat voor mij dat draaien kondre? Is dat meer aba vier? Want tam behandel de wins van op de mana president, vice-president, minister man. Maar is dat a vier is dat meer abi van de man se draaien kondre? Ik eerlijk was Suribete dai. Pa. De mij draaien naar Lektega Casino. Tidi winit, tidi tamarelasi. Dus een soort gamble systeem. A kondre, a sranan kondre, e draai elekwan casino. Lekwa loterij. Ano so je draai wan kondre. Een land draai je niet net als hoe Suribet. Wan balai, dat wini. I score. No! Wan kondre draai een plan. Wan kondre draai een beleid. Wan kondre draai een visie. Wan brede visie. Wan visie taki e. Umseka sanikong. Omdat in het doen gidem bigi wang, maar gidem chua sai grokong. Den yon grokong. Adolescent, telek de kontro mananga vrouw voor de kan. Maar zij sano, is dat zij dat luku sa de man doet. De man gebruik asynchronisatie, dat betekent moet trekken wel lijn. De man, alle de boy koniki, bouva, alle de man die ben de jeugdparlementariër. Is dat de man doet? De man uku de man trowe uku. Den boy grabu. De man kweki de man. Dus de politiek is een kweekvijver van onrecht. Is fundamenteel onrecht wordt de Surinamers aangedaan. Nou, fundamenteel onrecht de mij doe aan. Dus a politiek heb je een kweekvijver, jeugdparlement. Dat man bij kweki den boy drapen. De mij trouwe uku vangen ding. Dat mij kweki den nanga leugen. De mij kweki den nanga fusai haat, onheil. De mij kweki ding futaki alasan sa krong. Dem taki boom. Ik volg me samen. Dus ik don't denken als een boom. En a politiek vanaf finichan, de man gebruikt je parlement. De boy die zie, kon fena kans voor gaan naar politiek, lukt manorat. Alla de man fena kans, jong kon gudu, jong, mek de boy kon gudu, mek de tak gu. Une voer dus, we voeren, dat we mek de tak san krong leti gu. Is niet goed. Ano boom. Maar, a volk aba ruimte voor kinkas aan dat ete. En dis na, asan, sami bewa leg uit abra, fau biginja, a situatie voor valuta utaki. Utaki peme knapuno, we bigi, we kweki de foru, zodat a prijs, de altijd, een orshikip aba beste prijs. Oké, want we leveren die 60 koluna leveratie, daarmee potje prijs. Toch een prijs de beneden SP nanga sarana foru.
Orchikip aba beste kwaliteit voor, want unu voor nekis antibiotica na de tratakroep dressi, so aan de dressi dat ik kooi niet broedu te nyama voor, en dat je maningre jong de no maar mekip ching de onvruchtbaar, en je hebt vrouw de abi baarmoeder maar de onvruchtbaar. En dat ik kom doordat dat volksgezondheid ding gevaar, maar daarom unu aan de een voorbeeld voor chare wakaboen. En meneer Kuik, voor Bora met die ook toe, je hebt gas van nodig, je hebt kookgas van nodig. En nu de discussie, ik ga de tak EBS organen op a prijs voor a kookgas. Usap otranga desma abemba, lanti geeft toe van tak alibi tai, de mij beloof verlichting, 2022 wordt het jaar van verlichting. Maar vanaf januari bij de geruchten go rond, batak kookgas ook go omhoog. Meneer Slemmy, usap tak, je bent de bezig aan een project voor kookgas, voor tja goedkope kookgas. Zij kan vertellen voor dat. De man kies mondeling, som kataking. President Excellentie Chan, aman kies mi mondeling. Aman be de eerste man, sabe ja assemblee. Sa konamina oso. Din be de bezig na een pilotproject, permitteki afval. Dat betekent afval sa jai ni kukru. Ouro brede, alisi, merki, karkon bonyo. Voor meti se restantjes. Dan mi meki gasanging. We karen biogas. Luko le janai sei. Je si den kou, luko kou de jata pa we. Je teka kou pupo je fermenteren. Luko den tonja, luko de fermentatie tonja. Luko bakal tap na achtergrond is mij si den. En dat zou ben doen. Mi be kangap mi tak yere no. Asandis na wan traf fuka era. En sanding mensen zou moest sabi. Kan de ino be sabi, maar samuan teigu. A pupa sa we pupa sa ikomoto fi bere. Allemaal wali zo aan die go pupa omdat die nyang na een biologische systeem sanjay nu skinglik sama. Oké? Na so u meki. Oké? So u fysiologie de makar. So a skin fu alibi sama we taka fysiologie fiu. So a de makar you mus go na toilet te nyang ibere spang idaron spang. Wel zo, no besabi. Isa pa pupa date dompu? Nintaigi? A pupa date dompu leta sarna liba. Bak sei staat soli. Livorno. En isap omen pupa. Oké, mitagi bapay dom. Isap omen ay dompu drape. Ala de wetaki abra 250 kub. Luka container drape. Iwan bigi container de drape. En a container na 40 voet container. Ay teki 21.000, 22.000 kilo. En na 10, 20 vinger dompu ala de drape. Pupo fulibisma. Brudu. Ziekenhuisafval. Pupo fu atoso. Brudu. Omesani. Ay dompu in sernaliba. Oh, iskreki no. Want je nyama visi no. Je nyama sara no. Isi fa volgens gezondheid die gevaar. Dan mitegi en chan. Tak chan jere no. Meku teken. Dan meku verwerking tot biogas. Alvast voor sociale instelling. Maar je rare dat die kare wagi den tapu toe. Dus dat met aki ontwikkelen na wasan am de intrinsiek jum geboren van fuchari kondre wafisi. En a pupa disi mi bewa ontwikkeling. Anoluk anam a enige man sabe wa yep mi. De sansai shinam bakajana ex-minister Stefan Shang fu NDP. En a enige man. Mevrouw DC Hankers no bewa yep mi. Fu gima pupa bitak u gima pupa. Mine ex-minister Dodson. Ex-minister Pengel. No bewa yep mi. Ex-minister, van kade minister kong. Pengel, fu owi. Iba abi Pengel. Iba abi permisser. Iba abi Dotson na NH. No one de man bewa yera sani. Isa fu sayde. De man ma make money. Zolang in a politiek you know ma make money. Ook toen mevrouw Hankers. Let wes mi ex-minister Changebel DC Hankers Audrey. Fu Wanika. Tak. Make meneer Kuik. Verwerken poepen nou. Nooit afro bel me, nooit afro want te kangami. Omdat de mannen maar make money tap you. If you na bona fide. De mannen mala fide, you na bona fide. En asan a project minister Shangdu alasani. Aba pot me iwan project voor IDB. Me kies money, buy alla machine. Alla de sande na container drape. Alla sande. Maar dat chan beloof me dat te enkong. We doen project direct. Nou na 22 moem sakba. En uno next. En daar contact is er. nooit moro. Daarom bevind ik jammer. En mi hoop Suriname.
No meki de man kon om voor door dat de kisi mondeling. De Surinamers laten de mensen u niet mondeling meer pakken. Janawa eerlijk mij takangay. Mina eerlijk mi verdien mi maar in Suriname systeem dat zo if de man maar make money na tapu. Dat ino detail. De man ino kies project nooit. Maar nou, boem vertori, want mi denk dat ik van Doro zeg maar kon nga money dem ook. Steun na man gama ala ondersteunen, maar sana man say kon nga zo'n idee dat de man nou ondersteunen te hebben. Sifa koekgas se komoro diri. Laat zo beli sak sol ook toe kan liever koekgas gisranang. Maar vaak zijn geslik na wang lik fa okana na wang paracetamol bedrijf. Da vaak geslik na in de kringen dat die wang dan lik fa telesuur ab insani. Ano kanto lantis refikante ka gas er no a gas kan moeten uit Rusland. A gas kan moeten uit Turkije bunkopu. Maar lanti no wani. Omdat de man maar make money to. Dus fuka make money in het Nederlands, wat matif mi, wat heret India, de man kara enena Manoj Bargaf, amantaki, land in vooral de derde wereld kondre leksranang, de kondre sankan ko-i ontwikkeling, de kondre dat die adesotak lanti ete kwansani sa makkelijk, en hij teki consultant, voor me moeilijk. Dus wanneer de makkelijk, Bouterse Amirali, Bouterse Adin, Santoki Brunswijk. Ze nemen wat makkelijk is, nemen ze dure consultant om het moeilijk te maken, zodat ze geld kunnen verdienen. Dus de mij te kwansaan makkelijk, pe bijna na money van hoe maar de mij potje consultant nee tapu, de mij pot zo'n bergin naar een consultant, voor me kan moeilijk en dat is wat money meki. En als er is aan heb staan een gas naar benzine. En daarom al ontwikkeling ook niet. Ja, voor mensen kan taki no, mi wan ontwikkeling gimi sranan kondre. If mi be mandu furu gi sranang. If mi be mandu furu gi de rokomaf mi. If mi be mandu furu gi de sranapchi mi bodoing. Wan poku be de tijdens NDP to. If mi be mandu furu gi de sranapchi mi bodoing zeker mi bodoing. If mi be mandu furu gi de rokomaf mi bodoing zeker mi. If mi mandu furu giden get op ching mi bodoing. If mi mandu furu giden senior burger mi bodoing. If mi be mandu furu giden de massa breni. De massa verlam. De massa, dus de mij kaders maar dat die ding, de mensen met een beperking mi bodoing. Wat bitu arang gatu futu. Noman doing. Maar toch van een regering, hoe ben je, die missie een video voetjan bijvoorbeeld, pa maar bij mitang awalomang, politie, allemaal sa man dat die een malon rozenblad, na sa may waka in de plan ni arkides manoda na nga de so sanati. Maar vaak lek na so top en ja met a kapitalistische systeem de diep geworteld in a kondre, meneer Kuik. Ja, dus asan dat minangayu yu sa eluku mi wala mala amakti de unu anu fu broka kapitalistisch systeem van kondre. Pe gudu wang o komoro gudu poti wang opori na gratis ta santi sorry min takeso. Nou, omdat na dat donyang. Omdat a politiek no me ka kondre. A politiek de fu familie is na nga chan, na nga brunsi. So familie, maneleo brunsi bijna 20-30 positie. En dat trakon man no de. No de poti hena draaibaar na SLM. Jong op Chief Universiteit no ben de. Dus heri libite na de wisa feti gisena pe de fet man de. Mi bedenki dat mi president bodu. A eerste fout sa chan meki. A deze beëdig. Dat Bordeaux kon dat ge wan go to, wan piece go to staff of wan klant of zijn wan munt. Terwijl lid drape amantaki. Ik zweer, links daar, ik zweer en ik beloof dat ik niets zal nemen of aannemen van wie dan ook. De tumatakasan dat je, de ma zweri. If zweri be potwa dede, dat de be dede kaba. Maar hoe ben sabi bato want if ushima lek puwisi in kringa nga chan. Amay moksa nga walo mga say do inbrak, roof, alasot sani de may do. Dahil nakasali fos na nga sumamoro amay do sak. Hier no, sa ex-korp chef prade taki. Era interview op Facebook. Ik minusap e fusha interview fu ex-korp chef prade. Zij die meki denki chan pur prade. Zij die.
Een laatste begiladen drugs. Suggestief, minotak prade taki. Ik heb dat niet gezegd. Maar wat ik begrijp uit wat meneer ex-korpschef Robert Prade heeft gezegd, is van deze kapitalisten is die grote lading van 1000 kilo die is gevonden. Die onderschept was. Waarschijnlijk is het van die kapitalisten. Waarvan de president weet. En dat is de reden dat waarschijnlijk ik denk, en velen denken ook, dat doordat Prade die fout heeft gemaakt en dat heeft gezegd zo, dat Chan hem heeft opgedonderd. Hij zei, dus Chan skopping weet ik. Je alami sanje chakwadoro, you know, de korpschef waren. Daarna man sabe de ex-commissaris Culturu. Ex-commissaris voor Culturu, man. De sandis mine taking, omdat mi wan tak geweldig sani voor uw president. Nanga uw vice-president. Am taki, omdat na sansijp zijn na gemaatschappij en mi mag takieren. Mina Suriname, mi combat teberja, mi manawang, mi wele manawang kulifrau, nanga ubina, ano demoro. En mi panawang kan blakamang, mi na dogla, en mi mag tagi alamang. Ano ala Suriname mag tagi alamang, ati yuna dogla mag tagi alamang. En met tan taki. En mi ne taki wang, dat des masap mi. Luku, draai loon toe. Draai loon toe lukang ami. Abusija, na 1,5 hectare. En abusija, we kweki 500.000 voor. Met kwam smaak go doen zomaar. Laat iemand het gaan doen. Het is een uitdaging. Go. Concurrentie is goed. Produceer. Meneer Kuik, nou wat goed doen, man? Mahatma Gandhi taki. Je geboren poti, je de poti. Daarmee bedoel eenvoudig. Poti is eenvoudig. Migudu. Ja. Is dat van Migudu? Migudu omdat me op koni. Mi no gudu omdat mi ap money. Omdat mi gudu omdat mi ap koni. Daarom de mij karmi slemi. En mi gudu omdat mi bona fide. Mi eerlijk, zoveel mogelijk. En mi net doe takru. Sagaya din taki. Fractieleider voor VAPR, hè? Sama taki. Wansma actie van journalist. Eva de integer. Sataki. No. I muslei tegen na politiek. En zeiden mi muslei voor ka over dus im lei gaya din muslei voor overtuig a assemblee. Waar ze no. Daar wil je bijna kotsen van iwan kosofing, iwan bigi kosofing. Het probleem de na parlement ook toe af. Een partijbelang is die toen heel zwaar daar. Ja, een partijbelang de prevaleer bovenaf volks algemeen belang. Dus een partij, voor een partij, lukunono samsanga recent samsanga Patricia Etnel. Dus een volksbelang na dini moro, na partijbelang is dini. En if you know din partijbelang, lukus samsanga bel voor nou, en het din abab belang, skopengwe, je hoort daar niet thuis. Maar meneer Kuik, bent u het met me eens als ik zeg van, dat dit na amoro chaotische situatie qua luku bouta bij era, u bij vindt dat bouta bij era. De man bij tak voeren, de man bij tak. Is dat de manier van de cijfers, die bij zo staan. Maar nu zien we een hele andere vorm dat mensen komen aan familieleden van andere gezinnen. Dat mij zoeken blakatrawang, dat een heel soort fasie. En het komt van mensen die in de oppositie waren, waarvan we overtuigd waren dat ze het anders en beter zouden doen. Dat ze integer zouden zijn. Dit is fundamenteel onrecht wat we noemen. Terwijl we een trafasde, mi abba concept voor een trafasde. Het kan anders. En mi bribi chance zodanig. Mi no stem ki VAP, maar no VAP'er. Maar toch mi briba man. Aman kormi je, aman kormi. Aman koras eran volk, aman kisu mondeling. Maar omelis, je man kies mi mondeling. Kies mi walisi. De kies mi tweede lees nou. En mi zat als eran volk. Moet een verandering brengen. We moeten samen gaan produceren voor dit land. En kijk nu, Actueel geen beoordeling. Het kan toch niet zo'n gerenommeerde zo'n gerenommeerde een fiscaal bedrijf. Om jou fiscaal te beoordelen. Hoe het eruit met financiën land van go naar financiën en niet kondre. Dat fetch takkie de man beoordeelt. Wat is gebeurd? En morgen erg sani.
Nuas manita kabra Oppenheimer. Isap sa sranan. Alining epay. Alining epay. Alining fu Oppenheimer ay pay. Mi yere fusma. Tak a go to sande na Miriam. A go to dati wang. Sande na grong. Sa de mano pur ete. Sa pas baka tiari na mo pura. Go to dati wang kan paya skuld i one day. Da pure no day paya skuld no. Maar de maasref go in en go to business. De mij zijn tek trabadrijf dat de mij tek one cut voor 5%. Ja, dus als aan sa hoefdraad ben doe, als er zijn die regeringen doen, dan mij kiezen wat de kare commissie. Oké, dus je leen money de kies commissie, ga je bersingen de mij door aan dat. En aku ai broka kondre, vernietig kondre, maar mita kwansani, mi no do sa de man do sa no bung. Mi o do telek mi blotapu sa a mama singi fa kondre, a volkslied te leer mi. Tak im do alasani. Im do alla sani sa yu mang voor ontwikkelen kondre en dat meer doe. En meer ontwikkelen kondre naar biogas, me go door naar mijn project. Gado sa hepim, tak mi man charing ga volk. Ik wil beginnen met gas opwekken om de staatsbussen te rijden en de schoolbussen. Daar kosten dat mopo gilanti. Dus mi man produceren gas. Ja na kepa afval. Dan mi man drijven pilot tak de staatsbus, de lantibus kan bigi rijden in tapu. Nanga de scorobus, de scorobching. Dat misef tak u hebt de scorobching, u hebt de wansano de minder draagkrachtig. U tak nanga in volksman tu tak de poti wang. Want tweede wansan samo doanga gas, dan mo skale op, dan mi wachare gi de senora den presi pe senora burgeritang. Dus lekim huizen Asiana, huizen Bitaliada, huizen Margriet, Karala de pres dat komt voor de senora burger nanga den kindertehuis. Da fuka dati kumopo flanti. Dan giwa lagi prijsje charengo. En dat na mi plan. En sumawa yep me yepi. Maar walis garo yep me fu tak mi doros. Maar alle de sector is op mijn probleem moet dat overheid nee investeren in een NVB sector, want we zien mij de na constant de mij stak. Usap tak de stichtingen na ding te huizen, ne kisa subsidie somoro. Meneer Kuik, optimistisch. Dus, maar daarom is je, dus, sabi mo doen ng project disi. Agas dis bungkop, doman paying, a bungkopu, en fondsen de, dus, sabi de begrijp, lanti moest geven bijvoorbeeld 1000 kolu, een kinderhuis. Je kan wel optie per lanti moest geven uit 400 kolu, lanti takanobung. Omdat tapa 1000 kolu lanti is er 2000 kolu baka dat de 1000 kolu afdeling dan de swasare waka. Teo kan 400 kolu dat u verdient 600 kolu. Terwijl ik wint 1000 kolu. Begrijpt u wat dat ding is? Het is een malafide systeem. Dat is de politiek en we moeten daarvan af. Ik ben heel optimistisch. Ik ga ook zo blijven. Net als hoe God me heeft gelijk van Gado Jepmi. Takti de, mi be apuan dreng. Mi wiki uit dat dreng. Mi net dremoro. Tak mo set wan bigi keppenbedrijf, een pluivingbedrijf gisserang. En lukuja. Luku serefi nou. Luku serefi. En we bigi mart nanga kwekija. Top bedrijf. En mogodoro. Mi ap langablo. Mi chalangablo. En walisi gado oyepu taka kondre dis kombung. F. Ak mo poitu ati. Tewo gota stembus baka. Una geven hoop op het tak passe alla sam want zo lees na pas wanneer het kalf verdronken is dan men de put passe alla godu ba ina konde dan pas de moment moeite voor ontwikkelen kondre. Ja, dus unom geef op. Opgeven is geen optie. Misap tak des ma apfuka probleem. Ma umgodoro. Udenek ba? En a krachti san di des ma anu. A makti na krachti na nga makti di des ma anu. Alla 5 jaar na wali siabing. En luku desma gebruiken, luku sap sanga desma. Awa volk e kisi sa a verdien. En a volk bevind die chan, die koru. Wel, stem ook om baka. Stem die odoro baka. Nog steeds de grootste partij in 2025 nadien? Mi e bribi dat as er lek fa bouta nga adin, be waka nga wan denki tak do tang dreiser nan de herli bilanga.
En dat deed die verkiezing ko bouwt aan een bribi. Adin no een brief tak de lasi. Want de bedenki tak de bovin baka. En dan schreef ze dat op sangatjan. Mi betegi den smatu. Tak lip den. 25 mei door. Mi profileer mi. Lek wamang sawang. Jep na ontwikkeling voor a kondre. Maar misschien ook toe vorige verkiezing dat Suriname kiesgi eerlijk man. Want mi ben de kandidaat toe voor een partij. De man ook kiesgi mi. De man kiesgi de takruman. En ik ben de takruman charugo. Dus mi hoop dat een lazy die wel dat Suriname sagi eerlijk man. Omdat kies wan man sa duan sanga kondre. No kies wan we taki de ghetto fasi de bij tak sok go man. Dat ik mi mag gebruiken woord dat. Dus nou een ghetto woord. Nou een algemene term zou we gebruiken op straat. Ja, wan sok go man. Dat betekent in een zorgie vrouw, in een zorgie ching, je angatap uku. Je begrijpt wat hoor je? Dus dat een uitdrukking. En een takru woord. Meku kies gimang sa op een background, een track record. De karamaning. De kar Slemmy, Samuel Kuik alias Slemmy. Dai sabi tak na man sai kweki 500 dusu foru ame chari ko tapa woya foru bunko pu no ama foru tapa woya bunko pu moramang. No man sai yep serna no man sa edu bio gasta enige man in serna kondre. Sa kan tek pupa sa ik mo pa tibere ko pupa agu pupa foru pupa kan tek nyang ornami bo sa chan betaki fu ornami bo. Was ma be aksem meneer Chan. President, als u beëdigd wordt, wat is het eerste wat u gaat doen? Atak ornami bowo tapu. Desmano aplas moro na 22 mugba. En na 28 mufos verkiezing ano lukke moro. Want daarom mi regeer zo na komperstrati. Mi actie president. Oh, dus die bedoel huis aan huis. Mi de people die betekent desma 28 mufos verkiezing. Die be op een partijcentrum na komperstrati. Dat heb je beloofd desma? Nadat die betekent desma chan? Nee. Je hebt de mensen beter beloofd. En een paar betere. Een betere kan is sakong. Ja, want er regeren, maar dan regeren die zie. Ik ben heel pessimistisch aan ook. Omdat als structuur zou de man zitten in een family structuur. Naar een mati, we noemen het nepotisme. Oké, is nepotisme en Japan transcendere kari in de politiek de mij kari nepotisme. Naar een partijpolitiek. Dus nepotisme is partijpolitiek, maar dan heb je ook familie die je aanwerft om veel geld te verdienen, dat wanneer je er niet meer bent, dat je kan liever schuitig door. En dan staan het om tappen. We put Suriname op de eerste plaats. Suriname eerst. En if we put Suriname tapa eerste pressie in een ontwikkeling, dat is kondre. Want if 10 sma doa sandi si hersanang, dan kan ik dan 30, 40% voor de probleem voor los op ik ba. If 10 sma doa sandi si sami duja. Meneer Kuik, we horen ja, we komen er al eens naar Jubaka en dat wordt continueren, want dan mooi zijn niet tak drapen. Als dan zei het drapen na dat Suriname dat we overgaan tot een productieland en niet een importland. En wat ik about dat pluimvee, want we stapt tak om met die importeer voor India, Brazil, China, Karkong. We kiezen met die uit Turkije, we kiezen uit Afghanistan. Luister nou. Mensen we go bij met die. De Arabisch schrift na tapapaki. Je verstaan ze schrift drapen. En LVV net ook niks. Je go bij met die. Met Spaans op de verpakking. En dat de tegenwoordig zijn bedrijven doen. Want ze hadden mij weer je skin. Zoveel eisen bureau standaard. Dat je label nou dus. Zoveel eisen. Deze go in een vriezer. Bestuursdienst go in vriezer. De mij puur je product. Alleen maar omdat de man bestuursdienst de man met kwam moni. Dat voor ik moet uit het buitenland kom. Want taal zou niet verstaan. Dat alleen de supermarkt. Bestuursdienst de drape alade. Dat de man juist op een Suriname product. Zijn die Nederlands. Dus je ziet dat we een fout in de kondre. Maar we zijn nodig goed uit. If alles zou wakabung gado sa yepu. We hebben van plan dat eind maart we hebben opening ja voor een farm. Een orchid farm. Oké, een green farm. Dus dat betekent we... If je na tapu maar isa shitak mi doa mooi sani. Mino pura busi, ude mindra busi. If you look boom. De bon, mi lip denk dat me go fit mi seref in een milieu. Dat wat van uru. If you kan pasu seref aan een milieu. Oké? Ano amilieu mus passe aan na unu.
uno libisma mus pas u aan na milieu en dan voor sa go buina kondre. Meneer Kuik, dank u wel. En we horen contact. Je ook to grand tangi voor Culturu TV, taku meke moeite, u konja kan takanga volk en u de open en eerlijk, dat sound en met taku grand tangi en we wensen heel veel succes. Luku Culturu TV, Slemi Taki, Culturu TV. Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een rat. Wambari Teana, we go look na Culturu TV. Tam sabaka gang, we kan dat pewang. Ja. Tijd voor het nieuws, go look op je nieuws. Culturu nieuwsu, pas de straat is respontu. Unde baniu, sa def arkina nieuw. Culturu nieuwsu, pas de straat is respontu. Suriname zo'n hele clan, maar go dep die hele kwan. Weshi, alas my sari, alas my bari, ma efu bondru kwawang. Tak wesre kama sranan, beno wan soma, no abif kwari, no abif sari. Yeah, baya kriol ya fans of shini, esha idol in distance of enemies. Dambotaki on the right place, different colors, one stage. Go, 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 be alo be grow. Be we la fu want I guess I go. Be korosi na ngale take blow. Yeah. Be horde gia pina follow. Be descapudi e si ja no wolo. Be te dry de ne juki anga dolo. When I go follow. Culturu TV. Be anyu sunele. Culturu TV. Privilege. Culturu TV. Be anyu sunele. Culturu TV. Privilege. We go diki diki, unegwa so smanen sa bigi bigi. No. We go aksa for luck if the loba boleit. We go arka problema voor de sma in de week. En we libi sweetie, zolang als aan pay you de we swing committee. Ja. Druk tapaling, make u stelling op prijs. Sterker kan wel, want united zijn wij. We kunnen gemeenschap, we doen roko, maar daarna een gereedschap. En we geven almighty thanks en praise tak. Tak in de wiki nou weer dat eerste leesblad. We zijn beleefd, schat. Statistieken schrijf je overweeg dat. Ja, had je eens steken in je keelgat. Piet Quadoro misgat, want je weet dat. Culturu TV, be anyu sunele. Culturu TV, privilege. Culturu TV, be anyu sunele. Culturu TV, privilege. Sranan saisa, alas my bari. Culturu.com na anyu suwechari. No fake, no joke, ja anyu su prespari. E fu bondru kwa wanda mine kau dau shwari. Ja anyu su nesari, wai begin te wan klari. Subscribe en share, make defense fi arki. Ja we libu no prati, u ape nei parki. We de tapastrati, kakwang ai kragi. U de borai dwen,
Aksa volk vijf wangen de stijging. Je voelt vergelijking. Hoe a babo wijst dwing. Dat hoe ka verwijst ding. Gewoon een beleidsding. Een probleem van volk na de stijging. Dat bek wet aan mij. Dat volk voor de ta eisding. Want hoe power ik kom af voor de koties scheiding. En ook hoe nap den ving. Tijd voor iets nieuws. Stoluk op je nieuws. Culturu nieuws. Paste fa stratis respontu. Ude baniu. Sadef arkina